Wahai ureuëng nyang beriman, ingatlah sesungguhnya nanti pada suatu hari, takutilah untuk hari itu, dikarenakan tidak ada lagi apa saja penyesalan yang ada di hatimu. Yakni uroe kiamat. Adak taklik tamubaeu uroe kiamat hana lé berarti. بسم الله الرحمن الرحيم. عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Yang ulôn tuan muliakan, bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di dalam masjid nyang mulia nyoe. Nyang kamoe hormati lagée kamoe muliakan, yang pertama kepada Ketua BKM Masjid Keuchik Leumie, masjid kebanggaan geutanyoe bersama, dan segenap para orang-orang yang sayang, yang cinta terhadap tempat-tempat agama, lebih-lebih orang-orang yang terpaut hatinya dengan masjid, rumoh Allah, tempat beribadah di dunia. Semoga segala kebajikan yang telah geutanyoe lakukan, sebesar apapun, sekecil apapun kebaikan itu, semoga itu selalu menjadi barakah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi amal jariah bagi geutanyoe sendiri, dan juga Allah Ta'ala memberikan kebaikan itu kepada kedua orang tua kita dan ahli saudara kita di mana pun berada, baik yang masih ada ataupun yang telah menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kami muliakan semua hadirin muslimin wal muslimat, sambil menunggu waktu Isya, maka dalam keadaan berniat iktikaf lillahi ta'ala, taduek siat, tamupakat, tamusyawarat. Yang pertama dengan droe keudroe geutanyoe. Yang kedua, geutanyoe tamusyawarat, tamuwafakat dengan ahli karabat geutanyoe, tameutanyong-tanyong, tamupeugah-peugah, dan selanjutnya tajikalon nyang paling islah. Yang pertama kepada geutanyoe semasa inoe dalam dunia, dan bagaimana yang lebih islah untuk geutanyoe kembali kepada hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas, wal akhiratu khairun wa abqa. Akhirat lebih abadi. Akhirat itu negeri yang kekal. Ad-dunya darul amal, wal akhiratu darul jaza. Ad-dunya darul fana, wal akhiratu darul baqa. Saidina Ali, setiap beliau membicarakan nasihat hati kepada pribadi dan kepada hamba-hamba Allah yang lain, beliau selalu saja memulai, "Wahai hamba Allah, ingatlah perjalananmu dari masa ke masa, dari masa penciptaanmu hingga hari ini, dan tentukan pilihanmu. Jangan salahkan yang lain, jangan saling menyalahkan antar sesama kalian, dikarenakan iblis nanti pada hari kiamat akan lepas tangan." Makanya keputusan yang terbaik nyang geutanyoe cok nyan beusesuai dengan keinginan geutanyoe. Geutanyoe udeb nyoe bék meupaksa. Hidup di dunia tidak ada yang memaksakan, kecuali nafsu serakahlah yang selalu mengajak kita untuk berbuat salah. Tayakin nyan salah, tetapi keinginan geutanyoe tetap ingin berbuat salah. Sering geutanyoe tateumanyong, peu kheueh tatanyong bak gob ataupun tatanyong bak droe teuh. Adakala tatanyong bak ngon-ngon geutanyoe nyang mungkin tapeugah, "Neubicara keu lôn bacut." Artinya, bagaimana caranya supaya saya bisa lepas daripada yang namanya perbuatan yang salah, yakni bermaksiat kepada Allah. Para ulama-ulama yang salih selalu menjawab dengan jawaban yang sama karena tidak ada jawaban nomor dua. Udeb lam donya nyoe dua macam, baik, jahat. Dunia, akhirat. Alam rahim, alam barzakh. Cuman nyan perbandingan. Teungoh bak uroe kiamat, syurga, neraka. Tak lebih. Udeb dalam alam rahim itu akan berumpama yang sama, cuman tempat yang berbeda. Alam rahim adalah alam yang wujud tapi tidak nyata. Alam barzakh juga demikian. Geutanyoe selalu berselang, perjalanan-perjalanan geutanyoe selalu diselangi antara nyata dan tidak. Tetapi nanti kita akan berhenti pada suatu tempat yang tempat itu hari ini masih dalam bayang-bayang, tetapi hakikatnya dialah yang akan menjadi kenyataan. Di saat geutanyoe jameun dalam rahim, hana tateupeue lé geutanyoe nyan alam rahim. Dan geutanyoe tidak pernah merasakan kesempitan. Kenapa? Karena yang kita sadari, itulah tempat yang paling menenangkan bagi pribadi geutanyoe. Setelah geutanyoe trok u alam dunia, geutanyoe bertanya-tanya bagaimana kehidupan kita yang barusan kita lewati, yaitu alam rahim. Trok u donya nyoe lé geutanyoe ka alep ka laén alam, maka kehidupan juga berbeda. Cara hidup berbeda, cara berpikir berbeda, semuanya berbeda. Óh watée tanyoe ka rayeuk teuka lagée nyoe hana sie lagée aneuëk-aneuëk tanyoe nyang mantong ubit. Meunyoe awaknyan nyang hana jiteupeue lom donya nyoe pakriban, susah seunang jih hana jiteu'oh, meusakét hana jiteu'oh peugah, apalagi dia mengakui dengan kesenangan. Kitalah yang mati-matian mempertahankan dunia yang padahal kita yakin dunia ini hanya pura-pura. Bunoe watée tanyoe taseumayang Maghrib. Alhamdulillah, andai kata geutanyoe perhatikan, meunyoe Allah mantong neubuka mata hati geutanyoe. Paling tidak Allah membuka telinga geutanyoe. Taresapi, tajiwai, tadengarkan dengan seksama lantunan ayat Allah nyang neubaca bunoe lé gurée geutanyoe, lé imam geutanyoe, dengan suaranya yang menghantarkan kita, baru tadeungoe teungku na rasa bahagia. Apalagi kita bisa memahaminya. Setelah kita bisa memahami, kalau bisa menjalani, luar biasa. Beliau membaca. Artinya, bacaan itu untuk pribadi beliau dan selanjutnya geuperdengarkan bak geutanyoe. Di sinan neupeugah leubeh kureueng, sabab meunyoe tapeugah panyang that. Alangkah bahagianya manusia yang beriman ataupun manusia yang telah hadir ke dunia. Nyoe keuh nyoe geutanyoe nyang teungoh geupeugah bunoe. Karena geutanyoe beutateupeue Al-Qur'an nyan berlaku kon keu ureuëng awai. Al-Qur'an Allah Ta'ala peutreun awwala wal akhirah. Untuk manusia tempo dulu dan kepada manusia yang hidup pada akhir zaman. Di antara manusia yang udeb bak akhé zaman, nyoe keuh geutanyoe nyoe teungku dan ka biet-biet rab akhé. Pajan geumulai dunia nyoe sudah dikatakan dengan akhir zaman. Awal mula zaman dunia dianggap berakhir. Artinya mulai hu lampu mirah. Óh watée lahé Rasulullah u dunia, Allah membuat pengumuman di hadapan para malaikat, dunia sudah pada akhir perjalanan. Karena istilah nyang neupeugah bak geutanyoe ureuëng nyang beriman ataupun han tem meuiman sama cit sawa Nabi Muhammad. Muhammad adalah nabi yang dilahirkan pada akhir zaman. Jadeh lahé Rasulullah, maka dunia itu telah berakhir. Nyoe geutanyoe teungku sedang menunggu waktu. Yang jelas kita menunggu waktu kematian. Perjalanan geutanyoe dalam dunia nyoe, alhamdulillah geutanyoe padum saat treuk, padum-padum minét treuk ke depan meunyoe na panyang geubri umu lé Allah Taala, geutanyoe kembali berhadapan dengan tahun baru Islam. Tanpa terasa, begitu cepatnya dunia ini berlalu. Begitu cepatnya jam berputar tanpa menunggu kita siap. Tetapi ingat, waktu itu tidak menunggu kita siap, tetapi Allah tetap memberi kesempatan antar waktu kepada dirimu, wahai manusia, untuk melakukan persiapan. Alam dunia seolah-olah nyata bak geutanyoe uroe nyoe. Sehingga lé geutanyoe mati-matian mempertahankan dunia yang fana. Tailah daya, sehingga kita melupakan perjalanan kita yang sebenarnya. Dan tak lama setelah ini, sebagaimana saudara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe, yang mereka lebih hebat, yang mereka lebih kuat, mereka lebih adil, mereka lebih dalam segala-galanya, tetapi orang-orang itu telah kembali untuk merasakan janji pribadi-pribadinya. Geutanyoe nyang lahé dalam dunia nyoe uroe nyoe, geuyue cok iktibar. Lôn nyoe kon lôn peugah keu ureuëng droeneuh Teungku, sama. Bahkan saya merasakan saya adalah salah satu daripada di antara geutanyoe nyoe, óh watée takalon keuadaan suasana nyang paleng hana seuhat lam kawan meunyoe malam nyoe lôn. Karab lhée goe, lhée goe payah, puna ni. Karab lhée goe payah taéh dari jak bunoe. Sapeue kon lôn éh lam moto kon, lôn duek kon, lôn pakat dong ye, lôn keuhan trok. Artinya, nyan óh watée ka sakét-sakét meunan beumuphom. Malek mawöt nai sampai. Ha, teuma tameudoakan beupanyang umu. Tapi meunyoe panyang that umu, teuga tapeubuet maksiat kepada Allah. Di saat Allah memberikan usia yang lama kepada kita hanya untuk bermaksiat kepada Allah, lebih baik doakan pada saat ini, "Ya Allah, matikan daku saat ini, kalau ini yang terbaik untukku dan agamaku, ya Allah." Tanyoe gadôh talakée panyang umu bak Allah, beuseuhat tuboh, beumudah raseuki. Keupeue? Ngat meutamah pangkai talawan Allah, hana payah tu. Nyang ka neubri nyoe putra nyang ka tapakék, seberapa besar pemberian Allah yang telah kita gunakan untuk kepentingan abadi geutanyoe dibandingkan dengan kepentingan yang ata nyan memang pura-pura. Ikeue geutanyoe nyoe kuburan, alam barzakh persis dengan alam rahim. Yang kita butuhkan di alam barzakh adalah amal kebajikan. Apapun yang kita lakukan yang nilainya baik di hadapan Allah, itulah yang bermanfaat. Kecil hari ini, tetapi trok dalam alam barzakh, nyan ata nyan ubé raya syedara meutuwah. Dan han seb-seb. Bék tapike lé geutanyoe ata nyan seb. Han seb. Kalau kita ingin membicarakan tentang perbedaan antara dunia dan akhirat, membicarakan antara alam rahim dan alam barzakh, para alim ulama mati-matian siang dan malam membawa akal dan pikiran, mempergunakan akal dan pikiran yang telah Allah Taala berikan. Neupeulogika bak geutanyoe, neupeulogika agama dengan selogis-logisnya. Karena kita manusia, makhluk yang diberikan akal dan pikiran oleh Allah. Tanyoe na geubri akai, na geubri até, geuyue seumike lé Allah. Fa'tabiru li ulil absar. Pernahkah sesaat saja geutanyoe merenungkan, meunyoe pih tatem teumike, tatem peuhadir até, inoe malam nyoe laju tacok peukah keudeh, lôn han ék lé, meunan lé takheun. Boh inoe meunoe, taci tanyong deungon até geutanyoe, tapi iblis dan nafsu selalu saja mengulur-ngulurkan waktu. Ipeusingoh lah, ipeulusa lah. Alah singoh-singoh jeuet tajok, alah singoh-singoh jeuet tapeubuet. Óh watée jaga di teungoh malam taneuk seumayang tahajud, alah bah malam singoh mantong. Óh watée ka trok singoh, ka trok bak watée duha, alah lusa mantong. Sabe-sabe lagée nyan, itu namanya tertipu yang luar biasa. Manusia nyang lahé dalam dunia nyoe, geutanyoe memang taakui dan wajéb geutanyoe akui deungon iktikad nyang jaziman, sesungguhnya Allah, "Innallaha laraufur rahim" dalam Al-Qur'an. "Innallaha laghafurur rahim" dalam Al-Qur'an. Beutôi teungku nyan, meunyoe teukeudi tapeunafi murtad. Kepercayaan iman bak geutanyoe hana berfaedah, tapi geutanyoe sering sekali membaca ayat Al-Qur'an. Kita sering sekali membaca dan menghafal Asmaul Husna. Adakah sesuai bacaan dengan amalan geutanyoe? Geutanyoe kalau tapeugah, "Innallaha karim, innallaha karim, innallaha laraufur rahim, innallaha ghafurur rahim." Tapi na bak babah. Tapi baca tok. Ini tipuan. Lidah membaca, hati menafikan. Terkadang-kadang lidah membaca, hati mengakui, tapi nafsu kita menyingkirkan hidup yang lebih cerah pada masa yang akan datang. Allah Karim, makna Karim peue? Allah Ta'ala akan memberikan kemuliaan yang luar biasa. Tapi meunyoe hana tausaha han geujok. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun tipuan bak geutanyoe ureuëng-ureuëng yang sudah terjebak dengan permainan dunia dan diyakini oleh kekuatan kejahatan syaitan. Innallaha rahim, Allah Ta'ala Maha Penyayang. Soe nyang geusayang lé Allah? Ureuëng-ureuëng nyang mau berbuat baik. Ureuëng nyang punya hati nyang rahim. Geutanyoe gadôh tapeugah Allah Ta'ala Rauf, Allah Ta'ala Maha Gaséh Sayang. Watée neukheun Rauf, peue makna Rauf? Allah akan memberikan kasih sayang kepada makhluk yang bernama manusia dan makhluk yang bukan manusia. Itu Rauf namanya. Raufun. Ra'fun, lemah lembut. Na beda dengan latifun, beda teungku. Meunyoe latif, artinya pemberian Allah Ta'ala secara sirri. Artinya kasih sayang Allah Ta'ala yang neupeuhadir langsung melalui hati. Nyan latif neukheun. Meunyoe Rauf, Allah Ta'ala neubri gaséh sayang dengan kelembutan. Sifat raufnya Allah berlaku untuk semua makhluk. Sedangkan kalau Rahim, pemberian Allah, keselamatan yang Allah Ta'ala berikan kepada orang yang beriman khusus, tidak hari ini, cuman ada pada hari kiamat. Ataupun ada pada hari ini orang-orang yang mengakui akan hadirnya kiamat, bukan pada lidah, tetapi dengan perbuatan. Coba geutanyoe bayangkan, kalau seandainya jadi kiamat itu terjadi sekarang, nyoe tanyoe teungku akan berhadapan dengan hari kiamat. Watée trok bak uroe kiamat, syeuruga ngon neuraka nyan trang teungku, kon lé peugah-peugah. Syeuruga ngon neuraka nyan kon lé dalam cerita. Artinya cerita yang nyata, tetapi lé geutanyoe ka na u teumpat. Tiba-tiba geutanyoe berada di hadapan mahkamah Allah. Uroe nyoe geutanyoe tapeugah Allah Ta'ala Maha Rahim. Beutôi rahim nyang na bak Allah Ta'ala nyan hana soe peunafi, wajéb taakui. Allah bersifat dengan rahim. Adakah rahim itu akan berpihak kepada geutanyoe? Kiban buet geutanyoe uroe nyoe sesuai? Meunyoe uroe malam talawan Allah, mungken gaséh sayang nyan geubri lé Allah. Kalau seandainya Allah memvonis, memberi keadilan, memberi keputusan, nauzubillah min dzalik, tanyoe hana jadeh tamong syeuruga, dipastikan dengan masuk di dalam azab yang selama-lamanya. Peue nyang jeuet tanyoe lakukan? Watée ka trok bak uroe kiamat memang hana pat iwang lé keunoe u dunia. Pakon geutanyoe uroe nyoe menunda-nunda perjalanan geutanyoe yang sangat singkat? Maka oleh karenanya, Saidina Ali neupeugah, "Ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza." Kalau ingin melakukan sesuatu, lakukanlah sekarang. Kalau nanti berbicara pada hari kiamat, kamu hanya menerima pembalasan dari Allah. Dalam Al-Quran, dalam ayat yang bunoe neubaca neupeugah, "Alangkah bahagianya manusia-manusia yang diberikan rahmat harta oleh Allah, yang dengan hartanya dia membela agama Allah dengan luar biasa." Geumita cit untuk agama, kon geumita untuk dunia. Kiban neupeugét lé Allah Ta'ala harta, mal, dalam istilah Al-Quran bahasa Arab neukheun mal, yang mal nyan bersifat dengan harta. Harta na harta lagée nyang geutanyoe kalon, na harta nyang memang harta nyan kon berbentuk uang, emas, perak, dan lain sebagainya. Tapi dikatakan dengan harta juga. Peue makna harta? Pemberian Allah secara nyata yang bisa takalon dengan mata, tamat dengan jaroe, taba-ba ho nyang tajak. Nyan geukheun harta. Ataupun istilah lain, rezeki. Mirip-mirip. Cuman watée neukheun mal, nyan neupakai bahasa mal, nyan keu harta yang memang untuk nilai tukar benda dengan benda. Tapi meunyoe rezeki, pemberian Allah Taala, nikmat Allah yang meluas secara nyata dan nikmat yang sebenarnya yang sempat geutanyoe gunakan untuk nilai ibadah. Tapi nikmat yang neubri lé Allah hana roh tapakai untuk nilai ibadah, maka itu adalah azab yang dipercepat inoe di dunia. Kiban neuubah lé Allah Taala bak uroe kiamat nyan. Nyan harta nyang geutanyoe keubah uroe nyoe keu agama. Na harta teubacut-bacut sapo. Adakah secara hibah lah, secara sedekah lah, secara tawakaf, ataupun pemberian semata-mata, tetapi lé geutanyoe ata nyan tajok untuk tapeuseunang hamba-hamba Allah yang susah, maka itu semua akan ternilaikan dengan nilai yang luar biasa, singoh bak uroe kiamat óh watée ka trok dalam syurga, Allah neuubah menjadi tajri min tahtihal anhar fi jannatin na'im. Nikmat yang memang nikmat itu yang tidak ada kesusahan. Sudahkah kita mengambil bahagian janji itu ataupun belum? Maka dengan menyambut tahun baru Islam kali nyoe, berhijrahlah wahai saudara-saudara saya, wahai saudara-saudaraku sekalian, ajaklah diri pribadi saya, saya juga mesti berhijrah kepada arah yang lebih nyata pada masa yang akan datang. Udeb dalam dunia nyoe, bukan kita seorang yang pernah melakukan hijrah, tetapi hijrah yang sebenarnya sudah Allah Taala takdirkan, sudah Allah Taala lakukan, ataupun ka lheueh Allah Taala insyakan secara nyata melalui Nabi Adam jameun. Nek geutanyoe Nabi Adam, manusia pertama yang berhijrah dari alam syurga kepada alam dunia. Terbalik kan? Na ureuëng peugah nyang geukheun deungon hijrah, perjalanan geutanyoe dari nyang hana gét kepada nyang leubeh gét, nyan hijrah. Teuma na ureuëng tanyong, man donya ngon syeuruga soe göt? Oh, göt that syeuruga, tiep hana seubanding donya nyoe ngon syeuruga. Man meunyoe teukeudi göt donya, göt syeuruga deungon donya, pakon Nabi Adam geuhijrah bak teumpat nyang hana göt? Ideh lam syeuruga engku kon keuhidupan. Hana udeb dalam syeuruga, artinya istilah keuhidupan kon dalam syeuruga. Dalam syeuruga nyan teumpat rehat, dan di sideh hana peubuet sapeue, meunyoe peubuet inoe dunia. Allah menciptakan Nabi Adam di syeuruga, dan Allah telah memutuskan kehidupan nyata Nabi Adam óh watée trok u dunia. Dan uroe nyoe Nabi Adam sudah kembali berhijrah ke syeuruga. Nabi Adam hijrah, Nabi Sulaiman juga hijrah, Nabi Ibrahim neuhijrah, Nabi geutanyoe, óh watée dudoe Nabi tanyoe nyang hijrah. Meunyoe peugah hijrah, mandum na hijrah. Ubena ureuëng nyang beriman selalu saja dalam hijrah dari masa ke masa. Kita pribadi sekarang lagi berhijrah. Dari alam rahim tahijrah u alam dunia. Peue makna hijrah? Hijrah berjalan, berpindah. Tatem ngon han tatem, Allah Taala nyang tukang pinah. Adak han tatem, ka neupinah lé Allah. Tateurimong ngon han tateurimong, bak soe taneuk protes? Maka hidup dalam dunia ini jangan terlalu banyak protes. Peue cit nyang beutôi udeb dalam dunia nyoe, jalani proses, jangan banyak protes, karena rumoh sakét nyang na bak jalan kakab han lôt. Kalau leubeh ureuëng ku, hidup menjalani proses, jangan terlalu banyak protes. Kenapa? Lama-lama kamu stres. Pungo geutanyoe ku. Meunoe kon, meudeh kon, meudeh hana beutôi, meudeh hana beutôi. Kiban cit nyang beutôi? Nyan pih tan tatu'oh. Kan tajak aju lagée neuteukeudi lé Allah Taala, tetapi tentukan sikap. Pilih teman yang baik, yang mengajak geutanyoe untuk arah yang lebih baik. Tanyoe para pemuda nyang gohlom na peurumoh, tanyoe ureuëng inong nyang gohlom na suami. Kalau Allah Taala memilih kita menjadi seorang suami, kalau kita memilih kita menjadi seorang istri, maka itu adalah perjalanan hijrah. Hijrah dari lajang kepada yang lebih menguntungkan masa depan geutanyoe. Ka meutamah ngon lah. Hana aneuk miet, geubri aneuk miet, nyan geupeuhijrah geutanyoe lé Allah, geutamah modal, geutamah pangkai. Ho tamé modal nyan, berguna untuk agama ataupun hana? Meunyoe hana berguna untuk agama, maka ata nyan akan sia-sia singoh bak uroe kiamat. Nyan payah taseumike. Han jeuet han taseumike dan hana peue tunda untuk tapike nyan. Setelah berhijrah ke dunia, tak lama lagi kita akan berhijrah kepada alam barzakh. Di sana juga ada kehidupan, dan kehidupan dalam alam barzakh nyan nyata, kon lumpoe. Kiban ilée hi trok lam kubu, tatamong ilée ngon tatamong. Nyan hana kiban taneuk peugah. Ijak aju ilée. Taneuk rasa hana tatamong rasa. Tapi meunyoe teukeudi keu logika céb na. Contoh, itanyoe malam taéh, nyoe siat treuk tawoe u rumoh taéh, teungeut teuh. Lam teungeut nyan tiba-tiba itanyoe peue teungoh kureueng darah ataupun hék that uroe bunoe ataupun teungoh brat susah teuh, meuwewen teuh, nyan kheun basa Aceh wewen. Ngigoe nyoe. Meunyoe ureuëng jameun peugah jiceukak lé bunoe. Barô lheueh pajan bunoe geukheun. Teungoh malam nyan hana teuntông peugah sirab-rab meuninggai teuh. Jiceukak lé hantu, teuma geukheun lé ureuëng tuha jameun jiceukak lé bunoe. Bunoe, siat treuk, barô. Lheueh bunoe peue, ho, pokok jih bunoe. Lheueh nan jén bunoe, hana kudoh droe. Nyan han glah-glah teuh. Tameulhôi tanyoe ngon ureuëng lam lumpoe. Biet-biet tameulhôi. Tameuklok-klok inan lam lumpoe. Ka tameu'en silek, tameu'en keurati, nan keureupang-keureupung, dudoe, meuroh teuh tasôk tiga, meulimpah tiga. Peurasaan tanyoe, lawan tanyoe nyang tasôk, teutapi nyang keunong sôk kon ureuëng, peue cit, pha ranjang. Preuk teukeujot kareuna sakét that. Tagusok-gusok jaroe, iteubiet darah. Nyang taneuk peugah, keujadian meulhôi lam lumpoe, tapi sakét jaroe, até jaga. Lam lumpoe, meunyoe ipeugah lé ureuëng lam kubu nyan pura-pura, man meulhôi lam lumpoe kon pura-pura cit, pakon keumong jaroe biet-biet trok u luwa. Nyan keuh contoh céh. Dan dalam donya nyoe han sép-sép, beutôi han sép. Kan na kisah jameun. Nyang neupeugah kisah nyan benar-benar nyata, nyang dulu neulakukan perjalanan luar biasa oleh salah sidroe maharaja nyang na dalam kekuatan Islam, dalam sejarah Islam. Itulah Sultan ataupun Raja Zulkarnain. Gobnyan ka lheueh neujak bak mata uroe teubiet. Artinya, negeri beliau pernah menjalani perjalanan jauh, bermusafir menuju tempat matahari terbit. Gobnyan pernah geujak ziarah jameun geumé pasukan nyang luar biasa, pajan ilée masa Raja Zulkarnain. Meunyoe meutuléh dalam sejarah, Raja Zulkarnain nyan adalah panglima prang Nabi Allah Ibrahim. Nyang keu watée nyan udeb nyan. Lheueh wafeuet Nabi Allah Ibrahim, treb berselang dalam daerah nyan, maka beliaulah menjadi raja. Man Nabi Ismail bagi, meusiga-siga. Mangkok jai-jai kon Nabi watée nyan. Watée nyan teungku Nabi ka keuchik i gampông tanyoe. Ha, i gampông jih, jih keuchik, i gampông jih, jih keuchik. Nyang hana le-le lé lheueh lahé Nabi Muhammad, nyan sidroe sagai. Makanya Nabi ngat bék rhot martabat geutanyoe umat neuh, neutanyong bak Allah, "Ya Allah, meunyoe umat Nabi laén, soe-soe nyang meuiman ngon Nabi nyan, ya soe-soe nyang meuiman ngon Rasul bak watée nyan, maka umat gobnyan mandum meunjadi Nabi. Umat lôn kiban status, ya Allah?" Neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, teutap umat gata nyan lôn peukureueng han, nyang jelas umat gata leubeh daripada umat nyang laén." Meunyoe Nabi bak watée Rasul nyang laén, sahabat gobnyan menjadi nabi, artinya orang yang punya pangkat khusus di sisi Allah, gobnyan bisa bertemu dengan malaikat Jibrail untuk mengamalkan sesuatu perintah Allah, tapi tidak diizinkan membawa ajaran itu kepada yang lain, maka pangkat gobnyan nabi. Man umat lôn kiban, ya Allah? Umat gata Muhammad leubeh banyak. Étna leubeh, neujaweueb lé Rasulullah, lheueh neubi peumahaman lé Allah. Peue neukheun lé Nabi? "Al-ulama'u min ummati kan nabi fi Bani Israil." Karena nabi-nabi bak masa Bani Israel nyan kop jai ngku. Bani Israel mulai phon pajan dari Nabi Yakub. Kan jai that-that ureuëng nyan. Ulama-ulama artinya orang yang alim dengan ilmu dan mau mengamalkan ilmunya. Dia itu diistilahkan dengan alim. Walaupun kealiman gobnyan berbeda, maka pangkat juga berbeda. Kon droe geulantik di sisi Allah. Ha, Allah Taala nyang bri, Allah Taala nyang jok, Allah Taala nyang peusinggah. Nabi neupeugah, "Al-ulama'u min ummati kan nabiyyi fi Bani Israil." Umat lôn yang mau belajar ilmu agama, tahu dengan pemahaman agama, dia mengamalkan agama dan mau membicarakan ilmu itu kepada lain daripada dirinya, maka pangkatnya lagée nabi bak Bani Israil. Hana rhot martabat. Karena pangkat ka lheueh geuangkat lé Allah. Begitu pula Raja Zalkarnain pernah meminta pada suatu ketika, "Ya Allah, neumé lôn ya Allah, lôn lakée izin bak Droen ya Allah. Neuci peuleumah bak lôn mata uroe nyan ka lheueh lôn ngieng pat iteubiet. Uroe nyoe ya Allah, lôn lakée bak Droen." Sebenarnya matahari itu dalam perjalanannya dia akan tenggelam di pihak yang mana. Geupeuizin lé Allah. Pi watée ka abéh. Apa dia insya? Poh 8. Ya. Pakon meulée that ijak jeuem. Tabak leumoh dan aku. Ada awai jeuem dua ya. Tangan ti petri ni. Ka, ha, ka ci peugah, ubé meurumpok, ha. Jadi, hijrah Nabi, bukan hijrah Raja Zulkarnain. Raja Zulkarnain nyan gobnyan raja mantong ataupun pakriban? Sepakat para ulama gobnyan nabi. Teuh alasan? Nah, alasan. Dan para ulama-ulama tauhid yang membicarakan tentang keimanan ataupun ilmu kalam, neupeugah, siapapun makhluk Allah yang bernama manusia, namanya ada dalam Al-Quran, dia beriman kepada Allah, maka pangkatnya kalau bukan rasul, tentu saja dia nabi. Ureuëng manusia nyang nama gobnyan na geuseubut lé Allah lam Quran. Artinya na nyang geuseubut, na nyang hana. Ha, minhum naqsus alaikum wa minhum lam naqsus dalam Al-Quran. Sebahagian manusia, sebahagian mereka kami kisahkan kepadamu, wahai Muhammad, sebahagian lagi tidak kami kisahkan. Artinya, meunyoe teukeudi geupeugah mandum lam Quran, nyan raya that Quran nyan. Makanya, na geuistilah laju awwalin. Nyan awwalin nyan na jatah dari Nabi Adam pun. Nyan awwalin. Akhirin, na akhirin, itu biet mata uroe barat, nyan akhirin. Sabab Al-Quran nyan rumus. Hana meulenceng daripada nyan mubacut. Aturan kanun ka jelas dalam Al-Quran. Perjalanan ka jelas. Maka di antara manusia yang beriman, yang dirahmati oleh Allah Taala dengan diberikan iman kepada Allah, beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi, salah satu mereka, salah satu beliau yang namanya ada dalam Al-Quran adalah Zalkarnain. Pat geuseubut nama gobnyan lé Allah Taala lam Quran? Pada surat Al-Kahfi. Bak surat Al-Kahfi, bak rab-rab ujong, na geuseubut Zalkarnain. Geukisahkan Zalkarnain teuntang nyan, soe lé Zalkarnain nyan? Gobnyan raja, tugas gobnyan nyang teumasok brat dan geuseubut keujadian nyan dalam Al-Quran, Raja Zalkarnain lah nyang tukang kurong Juj Ma'juj dalam dunia. Soe Juj Ma'juj? "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Kenapa Juj Ma'juj itu terkurung sampai dengan sekarang? Dikarenakan dia berbuat kehancuran di dalam dunia. Juj Ma'juj nyan makhluk manusia. Cuco Nabi Nuh bak aneuk nyang murtad. Jadi, jok makju nyan meuraya-raya that, meuubeuet-ubeuet that. Nyan awaknyan nyan, watée ka iteubiet dari jaga teungeut, ban ibleuet jaga teungeut, itreun lam gampông, peue nyang na ipajoh. Lidah jih meuracon. Hana patéh, bék neujak debat lôn, ilôn kupeugah ata meutuléh. Enteuk jak dawa ngon lôn. Ha, meusidroe hana teupat lom jok makju nyan kiban i. Ha, ijih watée itreun lam gampông geupeugah, nyan peue nyang na ipajoh. Meunyoe teukeudi ipajoh ôn kayée lé awaknyan, nyan bak kayée nyan maté. Lidah jih leubeh bahaya bak lidah kaméng. Meunyoe ijieb ié lam krueng, tho ié krueng. Kiban hi, nyang keu lagée nyan. Karena meuilanya that, makhluk nyang na bak watée nyan hana geuteupat meungadu keucuali bak Raja Zalkarnain. Maka Raja Zalkarnain geutanyong bak Allah, geuyue kurong lah. Ha, nyan geupeugah intang nyan. Nyang taneuk peugah Zalkarnain nyoe, gobnyan soe? Nabi. Karena nan gobnyan na dalam Al-Quran. Ha, dan na lom nyang geuseubut nan lam Quran Luqman, Luqmanul Hakim, nyan nabi. Óh lheueh nyan na lom nyang geuseubut dalam Al-Quran, gobnyan nabi. Ha, soe nan geuh? Ha, nyang bak Bani Israel nyan. Alah. Waqal Yahudu Uzair. Ha, waqalal Yahudu innal Uzaira ibnullah. Ha, Nabiullah Uzair. Ha, berarti meunyoe tangieng lam Quran nabi kan 25. Soe cit padub cit 28. Nabi, rasul tetap nyang na lam Quran 25. Tapi jumlah rasul kan dubnan. 313 nyang sepakat. Ka. Nanti watée. Mau nyan trok, nyoe nyang trok. Ha, meuhan trok, ka keuh tapeutrok nyang trok. Ha, ka. Lé Raja Zalkarnain lheueh geumeulakée bak Allah, Allah Taala neupeurintahkan malaikat Jibril untuk jak meurumpok. Jibril, lôn utuskan gata, dan meunyoe peureulée ngon tamé ngon lé gata, meunyoe hana peureulée hana masalah. Karena Jibril nyoe punya leluasa, karena beliau itu kepalanya malaikat. Ketua malaikat, malaikat Jibril. Ho lôn jak, ya Allah, meurumpok dengan Zalkarnain hamba lôn. Jih ilakée, imeudoa bak lôn untuk lôn bri keuseumpatan menuju teumpat matahari terbenam. Ci intat hiat bék muwok-wok. Watée geujak bak mata uroe teubiet, Jibril cit tukang peungon. Nyoe na nilai nyang keuneuk peugah. Ha, sabab meunyoe tacok keusimpulan treuk han sép, watée 4 minét treuk. Ka, bék tangieng nyang teuh jeuem lé siat. Ha, jadi, Jibril nyoe mursyid, Teungku. Nabi Adam, mursyid Nabi Adam soe? Jibril. Mursyid Nabi Muhammad soe? Jibril. Arti mursyid putra, makhluk agung yang diberikan oleh Allah daripada golongan mana saja, yang jelas kehadiran orang itu ataupun kehadiran makhluk itu bersama geutanyoe, dipakat, geupakat geutanyoe untuk menuju dalam ridha Allah. Nyan mursyid keuh. Nyan mursyid geutanyoe, nyan mursyid bak geutanyoe nyang tanyoe pahami, atau ulama-ulama tuha ataupun gurée-gurée tuha, adakala gurée-gurée geutanyoe nyang mulia, yang beliau itu punya silsilah ilmiah tarikat. Lagée contoh tarikat Syatariyah lah, tarikat Naqsyabandi. Meunyoe tarikat Syatariyah ataupun tarikat Khulwatiyah, meunyoe teukeudi kamoe ideh lam sagoe jih, meunyoe awai na Abu Tu Blang Blah deh, óh lheueh nyan na Abu Kuta Krueng. Nyan tarikat Syatariyah dan tarikat Khulwatiyah. Meunyoe bak kamoe ideh u timu, meunyoe tarikat Putra Naqsyabandi, bak Abu Dimudi nyang na angkat langsung oleh Abuya Profesor, ayah Abuya Habibi. Lheueh na angkat inan, dudoe na angkat kembali oleh Allahyarham, Allahummaghfir lahu warhamhu, Abuya Jamaluddin Wali. Meunyoe teukeudi inoe Banda Aceh juga ramé, keudeh u barat juga ramé. Nyan ureuëng nyan geukheun mursyid. Artinya punya ijazah. Man aji, jiak nah angkat-angkat ureuëng, meupangkat-meupangkat aju. Meunyoe teukeudi hanjeuet kiban rencana taprotes mah. Nyang jeulaih mursyid nyan ku ka lagée piléh keuchik. Ha, peureulée suara keu. Ha, nyan keuheundak Allah Taala. Ka, nyan nyang tapeugah untuk nyan, nyan pih, ha, panyang that. Nyoe nyang tapeugah Jibril nyoe soe? Mursyid bagi Sultan Dzulkarnain, Raja Dzulkarnain. Singkat cerita, beudôh malaikat Jibril meurumpok, lheueh meurumpok deungon Raja Dzulkarnain, neupeugah. Nyang ka biasa meurumpok-meurumpok Raja Dzulkarnain meurumpok ngon malaikat Jibril ka biasa. Ya, karena bak watée nyan hana susah-susah. Ha, jeuet meulakée langsong bak Allah, Allah Taala neukirém. Man lawét nyoe pakon, adak teukeudi trok that pih hana soe nyang patéh. Dan Jibril pih hana wét-wét lé inoe, ka abéh tugaih. Andai kata Jibril na neutreun óh keunoe donya, malam geuyue treun lé Allah sagai. Peue malam? Nyang ka teuntée malam Lailatul Qadar geujak pimpin malaikat. Óh lheueh nyan beurangkat lom. Tugaih Jibril uroe nyoe kon peutreun wahyu. Peue cit? Jaga wahyu nyang ka na. Nang keujeuet beurangkat ho mantong nyang reuncana dineuk balek Al-Quran, tak lama setelah dia ingin menghancurkan Al-Quran, tetap na keujahatan nyan akan teubongkar. Innahu lahafizun. Hana peue reuncana tajak program tareuleuh Al-Quran. Malaikat tetap menjadi penjaga nyang seulaén droe daripada Allah Taala. Ka. Neutanyong lé malaikat Jibril, "Wahai Dzulkarnain, benarkah engkau memohon kepada Allah untuk melihat matahari terbenam?" Betul. Jadi nyoe pakriban ka siap untuk beurangkat? Insya Allah. Lôn neupeurintahkan lé Allah Taala untuk intat droe deungon bagaih trok bak teumpat matahari terbenam. Alhamdulillah. Cuman wahai Dzulkarnain, Allah Taala neubri thée bak lôn, nyoe tanyoe peurjalanan jiôh. Meunyoe droeneuh peureulée ngon, neupakat ngon soe-soe nyang neupeucaya lé droeneuh. Soe-soe nyang neugalak lé droeneuh, soe-soe nyang meunurot droeneuh jeuet ba, neuba. Nyang neukira-kira hana peureulée jak, bék neuba. Nyang peureulée neupeuingat lom bak sahabat droeneuh, nyoe tanyoe tajak jiôh, mé beuban ubé-bé peureulée, nyang han sép mita bak jalan. Karena peurjalanan tanyoe jiôh, maken treb maken geuhot. Nang ka jeuet lé geutanyoe watée tajak musafir nyan han jeuet le that teumiji. Payah boh bak jalan. Hai tatanggong jaweueb meudroe tahai taba. Nyan aturan lagée nyan. Karena kehidupan dalam dunia makin lama kita makin lelah. Cara jak, wahai Dzulkarnain, peugah bak awak nyoe. Tanyoe tajak hana dong-dong. Dong ngon hana dong keuputosan lagée neuyue lé Allah. Kita akan memilih jalan yang lebih cepat sampai. Sigoe treuk lôn ulang, neumé ngon nyang neupiléh lé droeneuh cocok. Untuk beukal dalam peurjalanan, jeuet geumé lagée galak gobnyan, tapi lôn saran, bék geumé beunda nyang memberatkan peurjalanan, terganggu. Gét, beudôh Dzulkarnain neupeugét pengumuman, ka jadeh jak. Na sahabat-sahabat Dzulkarnain nyang beurangkat. Cuman nyang geuseubut intang nyan, nyang peungon Raja Dzulkarnain daripada pihak manusia, Nabi Allah Khidir alaihissalam. Ngon geumusyawarah Raja Dzulkarnain, Nabi Khidir. Ha. Pat lé geupeugah nyan biya. Reuncana taneuk baca Abu Pah. Nah, neubloe kitab Khulasah, salah satu khulasah nyang neupeusapat dalil jih tentang kisah perjalanan Sahibul Awwalin, nyang neukarang ataupun tinta sejarah nyang neutuléh lé Abu Hanifah. Ha, meunan neumita kitab nyang kitab nyan. Tapi hana iterjemah ngon bahasa Indonesia. Ha, tamita pih susah. Ka, wallahu alam. Ha, nyoe ka poh 20 lewat 16. Ha, insya Allah Taala tasambung ukeue. Berarti ka jadeh jam. Di antara ngon nyang geumé, ha, Nabi Khidir alaihissalam. Keusimpulan nyang kana, jadeh geujak, jadeh. Na trok, trok. Nyang taneuk peugah lé geutanyoe peue, perjalanan dunia menuju akhirat, kita akan diselangi oleh perjalanan alam barzakh. Lagée taéh dalam rahim ma tadi. Ureuëng nyang ka geutamong dalam alam barzakh sapeue han sép. Jak Raja Dzulkarnain nyan perbandingan, óh watée dudoe geujaweueb lé ulama nyang membawa kisah nyan. Óh watée trok u dalam teumpat nyan, hana lé cahya sapeue, mata uroe ka gadôh. Man hôi jak mata uroe, memang hana deuh lé, nyan keunan geumé lé Jibril. Sigoe jak langsong trok hana meuwét-wét. Peue sabab? Karena mursyid paih, ureuëng mé jalan timang. Tanyoe udeb lam donya nyoe bék meuwét-wét lam jurông hana meuho, hana meuho teubiet, mita gurée Abu Pah, bék meuwét-wét bak ibadat. Mita gurée beutimang, nyang na silsilah ileumèe sampai trok bak ahli dalam ibadah. Bahkan ileumèe gobnyan meusambong trok bak Rasulullah. Raja Zulkarnain watée trok keunan geupeugét pengumuman, watée ka trok bak teumpat nyang ka trok nyan, kheun Jibril, "Geutanyoe ka trok." "Kiban teuma nyoe, wahai Jibril?" "Inoe mandum tanyoe geupeuizin lé Allah Taala tamong u dalam nyan, lam dalam seupôt that-that nyan. Hana lé cahya sapeue. Beutôi-beutôi seupôt ciliputa, lagée seupôt alam kubu. Hana cahya sapeue." Gét, lôn peugah pengumuman. Ka geupeugah pengumuman, tanyoe mandum tatamong u dalam. Kheun Jibril, "Wahai Zulkarnain, peugah lé gata bak ngon-ngon gata, bak sahabat gata. Tanyoe óh watée ka trok u dalam meuntreuk, i dalam nyang seupôt nyan, dalam guha lah meunyoe kheun geutanyoe. Ha, meunyoe keunan mata uroe ilop, geupeugah keunan nyang peubé buet, wallahu alam. Tapi mata uroe hana ilop-lop, cuman bergeser." Ha, geutanyoe lagée nyang ka lheueh tabeuet nyang péng dakwa bak mata uroe lop-lop. Ha? Geumé lé Jibril bak teumpat nyang hana lé cahya mata uroe inan. Ha, nyang jeuet neupeugét keudroe, neupeugét keudroe, bèk neudebat ilée. Ka meunan? Ha, jadi óh watée trok keunan kheun malaikat Jibril, "I dalam nyan na beunda, wahai Zulkarnain. Cok jeuet, hana cok jeuet. Di dalam tempat nyan ada benda-benda. Mengambil boleh, tak mengambil boleh. Dan ingat, wahai Zulkarnain, nyang cok teulah, nyang hana cok pih teulah. Siapa yang mengambil, dia akan menyesal, yang tidak mengambil, dia juga menyesal." Ira Zulkarnain lagée geupeugah lé Jibril geupeugah, "Nyoe tanyoe tatamong dalam, dalam nyan na barang. Cok jeuet, hana cok pih jeuet. Nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Nyan ék nan sagai pengumuman." Gét, beudôh jak. Lé ureuëng bak geupike cok pih jeuet, hana pih jeuet, hana geucok. Dang-dang keudroe inong, sangak-sangak keudroe. Ureuëng hana deuh. Raba-raba inan. Lé ureuëng nyang geupike, nyang geudeungoe bunoe jeuet cok, jeuet hana cok, ladôm geucok. Na nyang cok saboh reugam, puoh hom ka geuramah-ramah aju inan. Na nyang cok lé geucok dua boh, na nyang cok dua boh reugam, na nyang cok lhée boh reugam, han lôt lam reugam geuculok lam kéh. Meunan lah. Lé ureuëng nyang cok, ngat bék teulah, sabab geupeugah meunoe, nyang cok teulah, nyang hana cok teulah, han geucok le that, bék brat that teulah, geucok saboh reugam. Lé ureuëng nyang yö geuteulah, hana geucok bacut. Na siat geupeugah pengumuman lé Jibril, watée ka abéh, teubiet. Teubiet treuk. Óh watée trok u luwa, mantong teurasa seupôt. Man pakon seupôt ka trok u luwa, nyan sama lagée tanyoe jaga teungoh malam tapeuhu lampu hana deuh sapeue na, beunak beuneuk mata tilée. Ureuëng na nyang reugam, na nyang hana sapeue na. Pokok jih ka trok u luwa bandum. Kheun Jibril, "Zulkarnain, ci peugah bak sahabat gata, nyang cok ci buka jaroe, nyang hana cok pih hana sapeue, hana peue-peue." Na ureuëng geubuka jaroe. Beutôi teulah. Nyang hana cok, teulah geuh. Lé ureuëng cok pakon teulah, dit that geucok. Lé ureuëng hana cok, hana peugah lé. Sabab soe-soe nyang cok, mandum cukôp teulah geuh, pakon dit that geucok. Putra teuma i dalam nyan, intan, berlian, permata nomor satu nyang na lam donya, hana pat laén tok inan nyang na. Saboh reugam geucok. Cét-cét geuh hana geuteu'oh peugah. Lé ureuëng hana cok, mumpép-pép treuk. Ka geujak deuet Raja Zulkarnain. Sabab ka geuwé-wé di gobnyan hana teupuna. Lé ureuëng nyang cok dua boh reugam, i gobnyan teulah geucit, na meudeh geucok dua boh, lhée boh reugam. Lé nyang cok lhée boh reugam, nyang paih umpang geuba. Nyan ureuëng bulo. Nyan tiep-tiep ka. Nyoe nyang jeuet masalah awak hana cok. Ka protes bak Raja Zulkarnain. Nyoe salah pengumuman. Ka salah pengumuman gob. Bunoe watée geutanyong ka muphom, ka. Na pertanyaan? Hana. Nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Nyan lagée nyan pengumuman. Bak awak hana cok salah. Nyoe, wahai raja, droen salah peugah pengumuman. Putra salah. Pakon meunan neupeugah pengumuman? Indang teuh salah pengumuman lôn. Neupeugah lé droeneuh cok pih jeuet, hana pih jeuet. Man pat iduek salah, hai nyan hana masalah that. Tapi nyang jeuet keu masalah bak pengumuman droeneuh, nyang cok teulah, nyang hana cok teulah. Man indang teuh salah, nyan salah. Na meudeh meunoe neukheun, nyang cok teulah, nyang hana cok cukôp brat teulah. Nyang ilôn kucok ubé. Nyan. Ha? Nyang cok teulah, nyang hana cok teulah that-that. Nyang ilôn kucok ubé. Jadi pakriban, na cit tanyong, jeuet tamong keulayi? Han jeuet. Sekali cuma. Tanyoe jak u donya nyoe sigoe sagai geupeugah. Inoe lam donya nyoe silahkan ambil. Putra nyang tacok, mau beribadat silahkan, tidak beribadat juga hana masalah. Hana masalah, galak-galak tanyoe, galak-galak tanyoe lah. Tapi ingat, nyang ibadat teulah, nyang hana ibadat, di nuraka Allah teungoh geubalah. Bék teulah-teulah. Nyang meuseudeukah teulah, nyang hana meuseudeukah leubeh parah. Nyang na ibadat sunat teulah, pakon dib that tapeubuet, na meudeh beuleu lom. Maka keuseumpatan nyang geubri lé Allah, pergunakanlah secara baik. Hijrah nyang kana nyoe tacimé untuk leubeh arah nyang leubeh gét, pakat keuluwarga, supaya geutanyoe bék meunjadi manusia nyang neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Wattaqu yauman la yanfa'u nadimi." Wahai ureuëng nyang beriman, ingatlah, sesungguhnya nanti pada suatu hari, takutilah untuk hari itu, dikarenakan tidak ada lagi apa saja penyesalan yang ada di hatimu. Yakni uroe kiamat. Adak taklik tamuba uroe kiamat hana lé berarti. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.